Nyob zoo lawm ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws yom, hnub no tuaj txog ntawm lub zos Phu Lub Mwam no kuj tau tuaj thaij ib tug me nyuam ntsuag nyuj no rau nej sawv daws tau saib na. Yog ib tug nyuj kub zoo thiab nyuj tsis loj heev tab sis mas tus no twb nrau kwv kwv lawm no, hnub no peb thiaj txiav txim tau tuaj saib yuav rau ib tug tij laug mus rau sab Noom Hej no seb lawv ho hu nqi txhij li cas na. Nws kuj yog ib tug nyuj zoo thiab, cev zoo pwg zoo tas zog thiab kub los haum tas zog na, tab sis hom me hom nrab. Nyuam nyuj kuj yog nyuam qhuav cab los tu xwb tseem yuag yuag. Ntawd kuv yuav coj nej mus saib rau tes rau taw ko tw yim tej na. Tes taw kuj zoo li qhov no yom, yav tes yav taw, ko tw kuj zoo lawm thiab na, qhuav qhuav me me qhov nej pom no. Twb pwg dav dav no, qhov dav dav na tus no. Yim tej ces nyob kiag qhov no, yim nrab qaum nyob kiag qhov no na. Twb tsis muaj ib nyuag nyuam noom li qab ntsos. Ko tw kuj muag muag. Saib mus rau noob qes kaum tej, noob qes kuj me me no thiab na. Taw no. Kub zoo npaum li no. Yim pliag twg? Faib rau hauv faib rau saud tib si na. Kub mas haum ib sim neej na. Kub xwb ces ua li me nyuam yaus hais puab ciab. Nyob kiag ntawm hlua tswb na, tais kiag hauv no na. Nyob kiag caj qwb, tais ntawm uas txog hlua tswb tsuam kiag na. Tus nyuj kuj yog tseem yuag yuag thiab tsis tau loj rog rog. Nyuj phab me thiab tias pub rog rog los ib me 70 tawm xwb na tus no. Thiab tus nyuj kub haum tas zog thiab. Koj niag ntawd yeej nrau zoo. Wb coj los nrau kiag nram no, Vam Tub yuav tau tus npam lais nram puab los tau txawj, nej nyuj ruam xwb xav tias txho lawm liab dub hnyoog daj tav na. Qaij hlo qaij hlo no xwb, wb tus tseem mus nyo tib si xav tias tsis tuag kaj na. Nrau ib pliag muab npam lais xa npam lais ntxeev hlo ces naj kam yuav kiag txawj kawm niag nram qab tab laj niag loj muag rau nom tos no los yom. Niaj hnub tuaj taij tso wb tsis kam taij taij tso. Xa kub loj tsis loj wb tus nrau tsis tau sib kub ntawd sab tod li hos. Luaj tus xoom xab mais. Ntxeev hlo muab zuaj plab quaj nrov les. Kuj zoo npaum no, leej twg nyiam no kuj tuaj saib tau na, nyob lub zos Phu Lab Mws hauv xeev no na. Yog ib tug nyuj kuj nyiam nrau thiab paub kub lawm no. Paub kub thiab no leej twg xom cai tau tuaj saib ntawm no tau na. Twb coj nej los saib txij li no xwb, leej twg ho nyiam li cas ho tuaj nim no saib ntawm no. Los yog hais tias saib sib cog saib lawm tom ntej saib tus nyuj ho yuav nrau zoo li cas na. Tus no twb ho nrau kwv kwv los tau tuaj txog thiab tau thaij nej sawv daws tau saib na. Nrau kwv kwv thiab nrau yeej yeej los ob peb cuam los no lawm na, qhov chaw kuv tsis tau pom tab sis mas tau saib tab sis mas yeej lawv sawv daws qhuas qhuas lawm. Nyob kiag no ces me nyuam nyuj nyuam qhuav coj los tu nrau ces nrau zoo no ces zoo tas zog lawm no peb thiaj tau txiav txim siab tuaj saib thiab ib pliag tham saib puas haum li cas na kwv tij phooj ywg na.